Diɛwda kɛnɛ bokda. Da̱ŋ di̱i̱t ɛ pek cieŋ lɔkä. Ɛ jɛn jɛ may kiri jaak kɛ di̱i̱t jaak kɛ lɔr jɔ̱ jaak. La gaŋ ni wä dut kam ja̱a̱n cuɔr kɛnɛ Murle. Makuba Binton, Makuba Binton, Makuba Binton, Makuba Binton, Makuba Binton. Yirol kɛnɛ wurol, wi̱i̱ gal bo cɛ bin lual. Lɔw lɔw tɛkɛ lɛ mi ca lɔl, mi cɛn rɛy dɛm bi dan. Cɔ lɔl cu nyuy kɛn, kɛn kɛ lɔl la gan inna. Give it up one more time. Sorry, sorry, ca ŋä interrupt cɛ ŋuɔ̱n dit. Okay, gɔaa lɔŋ kɛ diaal ner kä cɛ nyuɔɔr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth gɔaa rɛl rɔɔdɛ. Division 20 viva. Viva gaat Nuɛri diaal viva. Jinub Sudan viva. Cɛ nyuɔɔr yɛn i̱ diaal kɔn ku yɛn a gɔaa ma. Cɛ yɛ ner kɛ mal ni diaal ca mal ca ŋun a kɛn, ba bɛ raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Tɛ loc kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ tin diaal lɛt Kuoth kɛ. Tɛ loc kɔn kɛ tin diaal lɛt Kuoth kɛ. Ɛn jiɔ Kuoth diaal, hallelujah. Ba raar kɛ ko̱ri ti cɛ receive kä ciɛ man kɔn diaal tɛ wun ɣöö jɛn ba ŋä jiɔ kɛn ɣöö ŋu mi ci tuɔɔk kä dhɔr mi cɔal kä Akobo West. Min cia nɛn kä nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ko̱r kä social media. Ji̱ ko̱r kä social media. Ala min ca gɔ̱r ɛ kɛn ciɛ kac bat ŋotdɛ. Ba raar ɣöö jiɔ yiëë ŋotdɛ. Okay. So ci talpon ti ŋuan ca ŋä cop ɛ kɛn kä yɛn dieth diaal nɛy tin ti diaal in kɔn la go̱r kä jiɛ ɣöö dee ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö ŋu mi tëëdi. Jɛn ɛ bek kä ŋä raar kä ba bɛ lar yɛ. Ala ɣöö dhɔr mi cɔal kä Akobo West ruetdɛ. Akobo West ŋotdɛ känɛ buɔynidä. Ŋotdɛ känɛ buɔynidä ŋot gua̱a̱m mi duŋ tiit bat ciek ja mäcni. Ciek ja mäcni. Anytime soon bɛ bä raar mi wɛ wa nyal kä jɛn ba naŋ kä Warrap. Mi wɛ wa nyal guɛy jɛ jɛn ba naŋ kä Warrap kä mi wɛ dho̱o̱l bä jɛn ŋot is still. Ɛn dho̱o̱l lɛ danɛ ca man dap gat kɛ pek ni̱ni tëë wal mäc. Gat dee ca dap ɛ ca bä dap ɛ wur jäŋä rɛy muɔ̱ɔ̱n lual ɛ lɔk wä cɛ bi te thi̱n. Mi luɔ̱n ɣöö kɛn gaat di nääc da̱ŋ diɔ̱k ka jäl ka lät ka lät. Ka bɛ rɔɔdun cuɔ̱ŋ amäth yɛn nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ social media ruetdɛ Akobo West but jɛn ɛn gat la da̱k däk ɛ buɔy. Ŋotdɛ ŋotdɛ. But ja mäcni. Ba raar koc jiɔ yɛ ja mäcni mi wɛ wä tuɔɔn wä jɛn ci ciek cɛ buɔydä la ciek ja̱a̱ni nya lual cɛ. Mëë ca gatdɛ ca moc kɛ gat ca dap gatdɛ, ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat ma jiök ki̱i̱r ala gaŋ dɔr ki̱i̱r ca ruetdɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r. Cuɛ ben kɛ töör kɛ jɔk dhuaar mi cɔal kɛ ɛ jɛn i̱ bɛ kä bɛ kueer ŋuɔ̱tni cua bɛ nyɔk kɛ mi kɔal kɛ jɛ piny nya lual cɛ dɛ te gat ciök kɛ raar ciɛ ma ŋotdɛ. Ŋotdɛ lakin anytime soon bɛ bä raar gat, anytime soon bɛ bä raar. Akobo West ruetdɛ. So ba raar kä yɛn nɛy diaal kɔn i̱ ci nɛn kä social media, especially mamani. Cɛ dee bɛ raar today, but ba raar kɔ jiɔ yiëë ɣöö wanɛ muali. Mi luni ɣöö jɛn ɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ danɛ ci tuɔɔk mëë di̱i̱t ɛ canɛ woc rɛy muɔ̱ɔ̱n mi cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Akobo ɛn tämɛ kɛn gaat di nääc da̱a̱n diɔ̱k kɛ kɛn ba rɛ wä nä. Mi luni ɣöö ja̱ŋ mi ci rɔɔdɛ tha̱ny li̱th kä gaat di nääc ci nɛ ɛ paal. Mi luni ɣöö ja̱ŋ ni kɔn te kä Walgak kɛnɛ ja̱ŋ te kä Waat. Ruetdɛ. Jɛn lar yɛn ɛmɔ. Banɛ wi̱i̱ wi̱i̱ kiɛ di ruun ciɛ muɔlä anytime soon. Ja ruetdä ciek ja ruetdä ciɛ ma ciek ja ruetdä. Gat bar kɛ dhal mëë ca bi luɛŋ ni na mun lual. Go̱rkɛ ba ka̱m raar ba riɛ raar. So jɛn lar yɛn ɛmɔ wee yɛn cuarɛ ni pɛth. Kä cuarɛ jɛ go̱r wee jɛn puɔ̱nykun bia ŋa̱t kɛ lɛl bat nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ ko̱r kä social media cikɛ ji̱ ka̱a̱cni. Tɛɛkɛ mi diɛw kɛ ni jɛ kɛn ɛmɔ diɛw kɛ mɔ jɛn kualɛ go̱r wee ba puɔ̱c thi̱n bat ca bi puɔ̱c thi̱n. Ba puɔ̱c ni thuɔ̱ɔ̱dɛ thi̱n mi cɔal wee yɛn diaal bia cu hallelujah. Yɛn diaal bia wee amen yɛn Division 20 kɛɛliw kɔŋ a jɛ Division 20 ja muali ja palä. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn thar köörä nɛmɛ. Lar mamani kä diaal lar yɛn diaal lar ɣöö continue kɛ pal anytime soon. Bi ciek bɛ dap ciɛ bɛ buɔy bɛ dä ŋotdɛ. Ŋotdɛ ja te meny meny na kɛn gaat di na ka te meny meny na. But cɛ cop gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ja thi̱n. Ja thi̱n wanɛ mɔ jɛn ɛ lar kɛn ni pan na jɛ cä kɛ jiɔni dan ɣöö yɛn wuɔyɛ rɔɔdun. Kɛ nɛy tin diaal kɔn tin te wanɛ la ɣöö yiëë diaal kɔn ci lia̱a̱kɛ mɛ bikɛ bä li̱w. Bikɛ li̱w anytime soon. Yiëë diaal lia̱a̱kɛ mɛ. Kɛn gaat di nääc ti kɔn tin ci lia̱a̱kɛ mɛ tin ca rɔ̱diɛn gɔ̱a̱r Salva jɔɔdiɛn bikɛ li̱w anytime soon. Ba rɔ bɛ näk kɛ lɔw kärɔ̱. Ba rɔ̱diɛn bɛ näk. An bä bul a puɔt tu. A i̱ ɣöö tëë ko̱r bä bul a puɔt. Ba puɔt. Ka gui̱i̱c däŋ tämɛ la ɣöö gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Jɛn nɛy ti guic yɛn a tɔ̱ nɛy ti diaal kɔn la ruac yɛ wuɔyɛ rɔ̱dun. Wuɔyɛ rɔ kɔr ma bo̱o̱r mi ci lia̱a̱ mɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wuɔl Nyääk kɛ wur mi cɔal kɛ Gar kɛ Tör Ciɛk. Tin ca liam ɛ kɛn la ciɛ nyar kuay ti ca lat mɛ nan wä diet ti te rɛy diet ti la da go̱o̱r wä diɛ gua̱diɛn yuɔp jɔɔr. But cikɛ ciɛ nyar kuay diaal kɛ ciɛ nyar kuay ti kɔn ca naŋ la nɛy dee kac kac da naŋ ma ɛ wur mɛ. Ka thi̱n la ɣöö lia̱a̱diɛn ca tuɔ̱c ni̱n ja jäl. Yɛn lar yɛn ama ciɛ mari. Ruac ma jɛn ɔ bɛ kɛ ŋa̱ raar ba raar kɛ jiɔ yɛ ɣöö. Nɛy diaal kɔn ci yɔ̱a̱t duŋ mi ci a pɛn mi nan ciɛ cɛ bol ɛ kɔ. La wä cä kɛ diaal kä yiöth kä yiöth kä cikɛ nan kɛ ŋa. Cɛ bol ɛ kɔ ni mi nan kɔ jɛn ɛn ɛmɛ victory ciɛ mi dee mɛy pal ca dee mɛy lat kɛ piny pi̱i̱ni no. A dee mɛy lat kɛ piny pi̱i̱ni mɛ kän yɛn ɛnɛn kanɛ bɛ raar. Pal la ji̱ social media puɔt bual yɛn kɛ wä kɛn min pua̱t kɛ kɛn ɛ bul mi thuɔ̱k. Ti diaal kɔn la rɛk kɛn kɛ thuɔ̱k bat ŋotdɛ mi tëëkɛ mi ŋot ba bɛ raar kɛ mi ci thuɔ̱k. Ala ɣöö ɣän bä bul a wä ko̱n kä wa̱a̱t ŋän guɛy jɛ ba ma̱a̱k ɛ cɔy kä wa̱a̱t anytime soon bo̱o̱r i̱ ca bo̱o̱r lɔɔkä wec gua̱n nyandɔ pal cɛ lia̱a̱dɛ tuɔ̱c ni̱n ca nä rɔɔr anä. Wec gua̱a̱r ca nä rɔɔr anä. Gat ja̱a̱n cɛ ya nöŋ a wur mi cɔal kɛ Doctor Riɛk Ga̱a̱c Kok ca gam a wäl nyääk. Ci wur mi cɔal kɛ Gatketor Ciɛk Ciɛk cɛ kɛ bɛ pi̱m kɛ thi̱i̱l ni ŋɛkdiɛn kɛn diaal ala ɣöö lia̱a̱diɛn ca tuɔ̱c ni̱n lia̱a̱ ja li̱th ja benä. Jɛ lar yɛn ɛmɔ ka li̱th ka lia̱a̱diɛn ca tuɔ̱c ni̱n ja jäl. Jɛn an go̱o̱rä ba la̱r yɛn ɛmɔ yɛn ciɛ mar diaal min dɔ̱ŋdiɛn kɛ nɛy diaal in kɔn in ci contribute kɛ contribution nɛ cɛ cɔl. So nyimandan Elizabeth, Elizabeth Wɛl Luaak ci nyin kɛ cikɛ cop cɛ yio̱k kɛ cɛ kɛ ja̱. Elizabeth, thank you so much. Kuoth mar ci dɔaar rɛbɛ ca yio̱k ku ca kɛ receive finance. Nɛ kɔn thɔl kɛ yio̱k kɔn kɛn kɛ kui̱ gan kɔn tin kɔn ci pɛn rɛy ma ca kɛl gua̱a̱n cikɛ pɛn thi̱n. So ram mi dɔ̱ŋdiɛn ram mi däman an Tɛth Lɔaac Taŋ, Tɛth Lɔaac Taŋ, thank you so much, dear brother. Yio̱k ku cikɛ cop. Yɛn ɛ tin kɔn gɔ̱r yɛn yio̱w piny ci yɛn yi finance tin kɔn liŋ piny cieŋ. Nɛy diaal ɛ kɔn liŋ piny cieŋ ram kɛl tɛkɛ yio̱w ti 70 Australian dollars. Ram kɛl tɛkɛ kuɔt Australian dollars. So nɛy di da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ ci nyin kɛn cikɛ pɛn kä maktab dan. An ŋuɔ̱nɛ kɛ mi banɛ rɛy. Kɔn nɛy di diaal ɛ kɔn ŋuɔ̱t kɛ tëk na go̱o̱rɛ tɛɛnikun lɔcnɛ tɛɛnikɔn. Kui̱ ɛmɛ go̱o̱rɛ ni yio̱w ɛn täämɛ ciɛ kui̱ nan ɛn ta̱a̱ thi̱n i̱ wän. Cä käth kuany ce̱tkɛ mi ŋa̱c yɛn ɛ gɔaa wä ŋän jalɛ kɔr dëëni. Mi lɔni ɣöö Mary Yaŋ Dɔw Division 20 ciɛ kumɛ dɛ ciɛ kumɛ caap ni kä mama ni diaal kɔn ɛ tɛ palä kä diaal. Bakä nɛy ti kɔn ŋuɔ̱t mua̱lkiɛn mi lɛl kɛ bakä ruk kɛ uniform kɔn diaal ji̱ ko̱o̱r. La wä tɛɛr yɛn ko̱o̱r kɛ Bible kä ŋän nɛn tɛɛr ko̱o̱r bä kɛ Bible lakin ka̱n cop kä front line ba lɔcda kä front line. Jiɔ yɛ wä go̱r nɛ tɛɛr ni kɔn go̱r nɛ five ni kɔn. Banɛ kɛ man nɛ kɔn. Manɛ kɛ nɛ kɔn nɛy tɛ kɔn tɛ ca muec kɛ buɔ̱c kä wun ko̱o̱r tɛɛk nɛy tiac wi̱i̱ dhulä. Ti go̱r kɛ jɛ wä bakä naŋ gua̱a̱m bakä naŋ thi̱n mi wä kɔn kɛ wä kööt bakä wä muɔr kɛ pi̱w kɛ wä mëëdan wun nuɔ̱rä la yiath kɛ jɛ kɛ mut. A wa la tɛkɛ mi cɔal kɛ nyuɛɛny mëëdan la yiath kɛ jɛ kä bɛ ri̱ŋ ran bap raar cä rɛɛ dɔ̱ ma ip thälpä. A la nuɔ̱ɔ̱ri ci baŋ kɛ näk. Mɔ kɔn wä naŋ gua̱a̱m mi bikɛ te thi̱n a la safe ba buɔ̱ɔ̱tkiɛn wä muɔr. Ciɛ min cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ gua̱a̱th ni diaal kɔn mëë ya duel wal diaal a kädä. Tëë te nɛ kɔn tekɛ thi̱n ŋot kɛ still ɛn tämɛ kä gaat diaal ɛ can rɔ̱dan la thi̱n kɛ wä kɛn moc kɔn kɛ ilac. Tha̱a̱ŋkiɛn la rɛ kɛ ilac bɛ lɛ di kɛn diaal tekɛ. Luni ɣöö nɔmɔ ba kɔn diaal moc kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö jɛn banɛ jɛ ŋa̱c kɛ ɣöö mi lät kɔn ɛ ciɛ duun lɔrä. So mi lät kɔn ɛ ciɛ duun lɔrä kuäär jɛ ma nɛɛnɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ gatdan ni cuɔl puɔ̱t jɛ a thi̱n jɛ man ɛ kuäär in di̱i̱t ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛ ram kɛl ɛ nɔmɔ. Mi wä kɔn ɛ wä la̱t ɛmɛ ciek kɛ wä nɛ yɛn ɛ kɛ diaal ɛ kɔn ɛ guic yɛn ɛ online. La̱tnɛ jɛ la̱t ɛmɔ. Ɛn ɣöö go̱r nɛ jɛ thɔm kɛl ɛmɔ wä jɛn bɛ wee wä nhiam gua̱c jɛ dhɔran kä wä diɛɛr ɛ banɛ wä jan cu nyɔk kɛ lo̱c jɔw. Luɔr nɛ tet gan kɔn ɛ kɔn ɛ te piny kɛ wä jɛn. Ba kɔn wä lät kä mi naan lat kä kɔn a kɛn ba kä wä naan kä kɛ kɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. So jɛn an go̱rä ba lar kɔn ɛmɛ ɣöö a köpɛ wee ruetdɛ. Ruetdɛ kä ciek cɛ ɛn ruetdɛ ba ciɛ ruet ba kä ɣöö jɛn a la tëëk kɛ ruetdɛ naan te gua̱n ɛ li̱pä. Ci päth cikɛ thuɔɔk la 9 months cɛ thuɔɔk la ɣöö jɛn ba cɛ pɛn. Ni̱n ɛ dapä ca ruet tëëk kɛ mäc tëëk mäc ni pan ciɛ man duɔ̱ɔ̱r tëëk mic mɛ ciek ɛmɛ gaat ma Barkadhal ɛmɛ. A wa ci Barkadhal gat kuatdä. Hey. Thäk mi lual mi yɛ thäk cia nya wekɛ. Barkadhal ɛmɛ. Min ci ɣa köpɛ mi ci mi, okay, okay. Jɛn ɛ ɣa̱c ɣöö gat da̱c ɣöö mi ɛ dap wur Barkadhal. Liɛŋɛ ja gɔaa ɣa̱c ɣöö tëë ko̱r. Ɣa̱c ɣöö tëë ko̱r biba tëë ko̱r. Jɛn ɛ wur Barkadhal. Mi ca dap gat ɛ wur ɣa̱c ɣöö ɛ wur nuɔɔrä kä ka köpɛ West. Ala ɣöö tämɛ jɛn ja tuɔɔn ɛ ɣöö jɛn Barkadhal kɛnɛ nuɔɔr kukɛ riak. Mäc cikɛ ka̱p ni thiaŋ ciɛ ma tɛm mic mic ala ɣöö te cɛ te na cuɛlä. Palɛ ji̱ ko̱o̱r ko̱o̱r yɛn jɛn an ba luɔc kɔn ma tɔn ba ruɔdä ku ga̱r raad yɛn ɛ kä diaal tɔ̱ guic yɛn te luaŋä kɔ bia cia. Luaŋä kɔ bia cia an gaat di nɔ̱c gɛ kä ca lia̱a̱diɛn tuɔ̱cni. Ruɔ̱n ɣöö ram mi ciɛ lar ɣöö bɛ kumɛ do̱n nan bɛ la̱th a wee bɛ ja̱l i̱ mal. May their soul rest in peace in advance. Kɛn tin diaal kɔn kɛn li̱w. Li̱w a kɛ mal kɔ cia ruac lo̱ cɛ ruac kɛ yɛ lɔ̱ŋ kä ci wec guurun ruac kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Tin cia lia̱a̱ mɛ kɛ rɛ wur mi yal gat kɛ to̱r ciɛ kɛn wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä thilɛ mi kärɛ ba kɔ pi̱n rɔl kun lɔ lat. Thilɛ riɛk jalɛ yɛ mal. Namba rɛ cia na wal mäc mani dɔɔŋ diaal ɛ kɔn ɛ ca na. A cikɛ lɔ thiac ma ji̱ ma ri ya thiac. Dhɔra mi naan kɔn in cɔal kɛ Ciɛ Nyadi̱n nä gɛkä. Dhɔra mi naan la Ciɛ Nä Rɔ̱dä ni ca jakä rɛw la ka thiac Ciɛ Ŋuan ni Ciɛ Man ni Nyalil ɛ duëël duëël. La thiac kɛ. Ni cɔal i̱ Ciɛ Yɔl la thiac kɛ. Kä la Ciɛ Nyääk la Ciɛ Man ni Maar la thiac kɛ. Kɔn ji̱ mac in ɛ thiac. La nɛ yɛ gui̱ni duɔ̱ɔ̱k wä mi cikɛ lɔ thiac mäni ji̱ mac. Cikɛ thiac mäni ji̱ mac. Ci ɣɔw lɔ tekɛ thiac diet mäni ci Walgak. Walgak nan la bumɛ wee bɛ tekɛ thiac diet ɣöö la kɔn lɔw. Min cia bɛɛr thiac ilɔ ka̱m raar mäni yɛn Ciɛ Maar ni ji̱ mac ti ca dhɔr yɛn ca waŋ a ro̱ŋ yɛn lia̱a̱. Bia wäthkun inyɛ thil, bia wäthkun inyɛ tamam. Moc yɛn a wä li̱p a Division 20. Nyiman wuni kɛn a gaat man kä beni a lar yɛn i̱ gɔl a lar jɛ yɛn i̱ ciaŋ ko kɔn ci nɛ tɛmɛ tɛmɛ yɛn. Bia wäth kur in tamam. Yɛn thiac diet tin kɔn ci lɔ tuɔɔk kä Walgak i̱ Walgak lɔ tɛn ɛ thiac diet kan ɛmɛ i̱ tuɔɔk ni wal. Ni mɛ kuan nɛy dan ni kä gua̱a̱rä kɔn ni mɛ kukɛ kɛn ɛ go̱r kumɛ ji̱ nuk kän kɛ mɛ i̱ thiac ji̱ mac. Kan ji̱ mac mi thiac mɛ nɛn ji̱ mac di i̱ pay tëë ji̱ tëë kuɔ̱nti. Ji̱ mac meri a yio̱w pay ji̱ ti. Ha? Bia jäl yɛ mal Ciɛ Mari. Yɛ lar yɛn ɛmɔ ŋän bä rɔɔdɛ ga̱a̱r raar Ciɛ Mar ta̱a̱ rɛy tɛth kä lɔaac mi di̱i̱t kɔ ŋa̱c jɛ gɔaa min bi Kuoth ɛ lat. Ala ɣöö bi kek bɛ tööl. Kek bɛ tööl kä bä wɛ wä nhiam ŋän wa nhiam Division 20 wɛ nhiam cɛ luny jɔw. Cɛ luny jɔw Division 20 cɛ luny jɔw. Wa ti thi̱n ɛ gɔrɛ biba. Biba tëë ko̱r. Cuɛ nyɔl lar tëë tur mi ca wee tëë tur jiäkä. Mi ca wee tëë tur ci kɔn tur nyɔk kɛ ni la wee biba bɛ juɔc ni kɛ naath la lar ɛ tëë ko̱r biba tëë ko̱r. Kɛ la lar ɛ yɛn i̱ gɔaa la wee wa nhiam cɛ luny jɔw. Ŋän tɛɛr yɛn mɛ cɛ lar na wan mɛ yɛ cuath kɛ Walgak kiɛ jiö yɛn i̱ diaal kɔn ca dhorkun ca cuath lɔcdun ci jiäk. Kɛ yɛn di run diaal bi wä ta̱t Bor. Riet ɛmɔ gɔ̱a̱r ɛ piny. Nhɔakä jɛ kɛn yɛ lo̱kä jɛ kɛn. Kɛn mi̱eth guiööni tɔrɔ wa ba guiö kɛn jɛ thi̱n ɔ. Wa i̱ ɣɔw thilɛ mi yal i̱ guɛk mi rot kɛ rɛy Bor ya guiö diaal timɛ kɛn mi̱eth guiööni tɔrɔ. Ba nɛn ɛ kɛn. Thilɛ mi yal i̱ guɛk di ja̱a̱ŋ guiö malɛ malɛ gat yiëël. Ci nɛr kɛ malɛ nɛɛnɛ ji̱. So thilɛ mi yal i̱ guɛk kɛn mi̱eth guiööni tɔrɔ. Nɛy diaal la ca dhorkiɛn cua̱th wal dhor kɔ tëë ya cua̱th ɛ kɛn ciek kɛ wec gua̱a̱r ɛnan. Walgak ɛnan ca cua̱th ɛ kɛn. Kɔn tha̱a̱ŋ na ti ci ma thiac diet Walgak bi nɛ wä mac bi nɛ wä tɔt Bor wä nɛy tɔt Bor. Ca lar ciɛ lar ŋän lar ɛ lar ɛ gat yiëël. Lar ɛ gat yiëël, gat yiëël cɛ lar yɛ jɔc. Cɛ lar ɛ wä ci wec wec yɛ thiɛ mal. Ci rol wumdɛ puɔ̱ny. Ci Bol ɛ lar ɣöö Bol lar kɛ cakɛ lat piny bar Bol kap kɛ kɛ cakɛ kap ɛ cɛ ji̱kiɛn cikɛ wä nhiam. Riet ɛ kɛ Walgak mi wacɛ wä duany ɛ Walgak ɛnan puɔ̱ny ni Bol. Ɛ bɛ nɛn ɛ bɛ wi̱i̱ luaak gua̱n ɛnan ɛ bɛ nɛn. Pec ciɛ ya kuay ruɔ̱n ɛnan mëë ca mändan bä ŋuan ni thi̱n. Kä nɛy diaal tɛk a wuni yɛn tɛtɛ Walgak riarɛ lip. A cuarɛ lip wuni cɛ kɛy män ŋä nyandɔ thäm lual mi yɛ thäk cia nya wek. Cɛ kɛy män ŋä nyandɔ ɛn tɛ. A lar yɛn i̱ gɔaa dee raan na ba git. Dee raan na ba git. Walgak ɛ dan. Wanɛ binɛ wä. Gɔaa lɔŋ Ciɛ Mari. Biba tɛ ko̱r. Biba thilɛ tur. Biba tɛ ko̱r. Ca lar Bol Cuɔl ya kuay kɛnɛ Thɔr Gaŋ Lual wä biba tɛ ko̱r. A kuɔmɛ a tɛ kɛɛl kɛ yɛ bay for now banɛ jiɛ. Yɛn ji̱ yio̱o̱ni diaal mɔyɛ ŋä kɛ yio̱w. Mɔyɛ ŋä yio̱w. Mɔyɛ ŋä kɛ yio̱w Tholomon malɛ. Mɔyɛ ŋä kɛ yio̱w yɛn diaal mɔyɛ ŋä kɛ yio̱w gör yio̱w.